Perusahaan Daerah Penyedia Layanan Banyu Barasih, PAM Bandarmasih, resmi menetapkan jajaran direksi hanyar gasan masa jabatan periode 2026 hingga 2031. Penetapan dilakukan melalui rapat umum pemegang saham atau RUPS nang digelar pada tengah hari Selasa, 10 Maret 2026. Dalam rapat disepakati tiga ngaran nang akan mengisi posisi direksi. Jul Badi dipercaya menjabat sebagai Direktur Utama, Hajah Yulia Riana Sari sebagai Direktur Umum wan Pemasaran, serta Irwan Pirmana sebagai Direktur Operasional. Penetapan jajaran direksi hanyar ini diharapkan mampu memperkuat kinerja perusahaan sekaligus meningkatkan kualitas pelayanan banyu barasih gasan warga Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin nang turut hadir dalam RUPS wayah ditakuni menyampaikan ucapan selamat lawan bubuhan direksi nang hanyar ditetapkan. Muhammad Yamin menyatakan, PAM Bandarmasih memiliki peran penting dalam menjunjung aktivitas warga sehari-hari, sehingga berharap melalui kepemimpinan nang hanyar, kualitas pelayanan banyu barasih dapat semakin meningkat, serta berharap distribusi banyu barasih dapat menjangkau seberataan wilayah Banjarmasin secara merata. Pertama, kita paham ya. Dan mengucapkan selamat, ya, selamat bertugas, selamat bekerja. Tentunya ini adalah satu amanah yang perlu paling berat ya, tugas yang berat ya untuk memberikan pelayanan terbaik. Dan yang pasti kita berharap dengan kepemimpinan yang baru ini bisa terus memberikan yang terbaik, memberikan pelayanan yang terbaik, dan juga pastinya agar penyaluran air bersih ini benar-benar tersalurkan dengan baik ya. Dan itu juga harus secepatnya juga untuk bisa menyesuaikan rencana bisnisnya ya, untuk bisa memberikan pelayanan yang terbaik. Kerjanya. Tambahannya nanti. Untuk pelantikannya kapan, Pak Wali? Hah? Untuk pelantikannya? Saya rasa nggak harus pakai pelantikannya, tinggal diumumkan aja sih. Yang penting sudah kita tetapkan, nanti kita lihat situasi dan kondisi. Direktur Utama PAM Bandarmasih nang hanyar, Jul Badi, memadahkan pihaknya akan langsung fokus meningkatkan kualitas pelayanan kepada pelanggan. Salah satu prioritas utama adalah memastikan seberataan pelanggan, termasuk nang berada di ujung jaringan distribusi, dapat menerima pasokan banyu barasih. Sesuai dengan hasil RUPS, kita diarahkan untuk tentunya untuk meningkatkan pelayanan kepada pelanggan, memastikan bahwa semua pelanggan yang ada di ujung atau di mana pun saja itu bisa mendapatkan air dengan baik dan memberi ketenangan kepada masyarakat dalam melakukan ibadah di bulan Ramadan maupun di hari-hari, sehingga kegiatan masyarakat, apakah itu kegiatan bisnis, kegiatan lain-lainnya, itu bisa jalan dengan lancar. Itulah. Pak, untuk master plan, khususnya bisnis juga dari PDAM, kira-kira seperti apa, Pak? PDAM itu punya business plan namanya, business plan dalam waktu 5 tahun. Pada RUPS tadi, kita sudah diminta untuk menyusun segera business plan. Tentu tugas kami bertiga, setelah ini dikukuhkan, tentu tugas kami adalah menyusun business plan yang nantinya akan membicarakan tentang terkait dengan kegiatan bisnis perusahaan. Pak, Ya, lanjut. Pak, mungkin di awal masa jabatan ini, dalam 3 bulan pertama, 100 hari pertama apa nih yang digarap pertama, Pak? Untuk operasional tentu kita akan memperbaiki pelayanan. Terus ada konsolidasi di internal. Tentu di internal juga kita perlu menyusun, terus mengatur agar tim bisa bekerja dengan kompak, tim bisa bekerja dengan baik untuk melayani pelanggan sebaik-baiknya. Dalam waktu dekat, manajemen PAM Bandarmasih jua akan melakukan konsolidasi internal gasan memperkuat kinerja tim serta meningkatkan kualitas operasional pelayanan kepada pelanggan. Langkah tersebut diharapkan mampu memberikan pelayanan banyu barasih nang lebih optimal gasan warga Banjarmasin, khususnya pada momentum bulan Ramadan wayah kebutuhan banyu meningkat.